buenas mis causas, hoy volvimos con Hollow Knight para continuar con la guía. Primera recomendación del vídeo: mejoren su aguijón. Les mostraré la casa del forja aguijones para que lo hagan, así toda la ciudad de lágrimas les sea más asequible. Gente, les tengo una pregunta: ¿cómo les gusta este tipo de videoguía en vídeos de 12 a 16 minutos o de 20 a 30 minutos? Déjenme en comentarios cómo les gusta o denme sugerencias. Banjo Stenja. Juncha. Galadara Kari.
Wey, pero ¿qué ha pasado si se supone que por aquí avanzo? ¿Por dónde carajos me tengo que meter? Verily Arcad. Cacheo, Ryosuke. Gente, este bicho de aquí le vendes todo lo que son los sellos de Hallownest, los diarios del errante ídolos del rey y esas huevadas. Él te las compra a un precio razonable. Si les da pereza farmear, aquí está su NPC favorito. Gala negosa tros. Hakana sagamos.
papá ya está muerto, no más no le han avisado. Un 2x1, banqueta y cornicer, el cielo me bendijo.